place on Earth. For example, in Europe, when the northern hemisphere is tilted towards the sun, it's summer there. The sun appears to be very high in the sky. Days are longer and warmer. Hooray! When the northern hemisphere is tilted away from the sun, it's winter there. The sun appears to be lower in the sky, so we get less light and less warmth. Par exemple, quand l'hémisphère nord est incliné vers le soleil, c'est l'été en Europe. Le soleil semble très haut dans le ciel. Les jours sont plus longs et plus chauds. Youpi! Quand l'hémisphère nord est incliné à l'opposé du soleil, c'est l'hiver. Le soleil semble plus bas dans le ciel et nous recevons moins de lumière et de chaleur. I Europa är det till exempel sommar när den norra hemisfären lutar mot solen. Solen ser ut att stå väldigt högt på himlen. Dagarna är längre och varmare. Hurra! När den norra hemisfären lutar bort från solen är det vinter där. Solen ser ut att stå lägre på himlen. Vi får mindre ljus och mindre värme. Por exemplo, na Europa, quando o hemisfério norte se inclina para o Sol, é verão. O Sol parece estar muito alto no céu. Os dias são mais longos e mais quentes. Viva! Quando o hemisfério norte está inclinado para o lado contrário ao do Sol, é inverno. O Sol parece estar mais baixo no céu. Temos menos luz e menos calor. Wenn in Europa die Nordhalbkugel zur Sonne geneigt ist dort Sommer. Die Sonne steht hoch am Himmel, die Tage sind länger und wärmer. Yippie! Wenn die Nordhalbkugel von der Sonne weggeneigt ist an diesem Ort Winter. Die Sonne scheint niedriger zu stehen und wir bekommen weniger Licht und Wärme. In Europa, per esempio, quando l'emisfero nord è inclinato verso il sole, è estate. Allora il sole è alto nel cielo e le giornate sono più calde e più lunghe. E vai! Invece, quando l'emisfero nord è inclinato in senso opposto al sole, è inverno. Il sole in cielo sembra più basso, c'è meno luce e fa freddo. Når den nordlige halvkugle i Europa vender hen imod solen, er det for eksempel sommer i Europa. Solen står meget højt på himlen, og dagene er længere og varmere. Hurra! Når den nordlige halvkugle vender væk fra solen, er det derimod vinter. Solen står lavere på himlen, og vi får derfor mindre lys og varme. Esimerkiksi silloin, kun pohjoinen pallonpuolisko on kallellaan auringon suuntaan. Euroopassa on kesä. Aurinko on hyvin korkealla taivaalla ja päivät ovat pidempiä ja lämpimämpiä. Hurraa! Kun pohjoinen pallonpuolisko on kallellaan poispäin auringosta, Euroopassa on talvi. Aurinko on matalalla, joten saamme vähemmän valoa ja lämpöä. For eksempel er det sommer i Europa når den nordlige halvkulen heller mot solen. Solen ser ut til å stå svært høyt på himmelen, og dagene blir lengre og varmere. Hurra! Når den nordlige halvkulen heller bort fra solen, er det vinter der. Solen ser ut til å stå lavere på himmelen, så vi får mindre lys og mindre varme. Por ejemplo, en Europa, cuando el hemisferio norte está inclinado hacia el sol, es verano. El sol parece estar muy alto en el cielo y los días son más largos y calurosos. ¡Viva! Cuando el hemisferio norte está más alejado del sol, es invierno. El sol parece estar más bajo en el cielo, por lo que nos da menos luz y calor. Na przykład w Europie.
Gdy półkula północna jest nachylona ku słońcu, mamy lato. Słońce jest wysoko na niebie. Dni są dłuższe i cieplejsze. Hurra! Gdy półkula północna jest odchylona od słońca, mamy zimę. Słońce jest niżej na niebie, więc daje mniej światła i ciepła. Když je například nakloněná ke slunci severní polokoule, je v Evropě teplo. Zdá se, že je slunce na obloze velmi vysoko. Dny jsou delší a teplejší. Hurá! Když je severní polokoule od slunce odkloněna, je na ní zima. Zdá se, že je slunce na obloze níže a je méně světla a tepla. De exemplu, în Europa, atunci când emisfera nordică este înclinată către soare, este vară. Soarele pare a fi foarte sus pe cer. Zilele sunt mai lungi și este mai cald. Ura! Atunci când emisfera nordică este mai îndepărtată de soare, este iarnă. Soarele pare a fi foarte jos pe cer, deci avem mai puțină lumină și căldură. In Europa is het bijvoorbeeld zomer als het noordelijke halfrond richting de zon staat. De zon lijkt heel hoog aan de hemel te staan. De dagen zijn langer en warmer. Joepie! Als het noordelijk halfrond van de zon weggedraaid is, is het daar winter. De zon lijkt lager aan de hemel te staan, dus krijgen we minder licht en minder warmte.